2024, 2024, malɛ kɛ run waŋɛ ɣän Ci Bärɔn Bol kä Naath International Radio America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok nath, kɛ thok nɛɛni ti naath, kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ go̱o̱r ɣöö tëë ti bä kuën yɛ ti bia rɔ̱dun pal piny kɛ kɛ yɛn Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö bi yɛn liɛŋdiɛn, bi yɛn kɛ nhɔk. Ɛn walɛ ɛ cäŋ Kuɔth, cäŋ kä 10 kɛ pay ɛn kɛɛliɛn. Ruɔ̱n 2021. Ɛ jɛn ɛ ŋot ka̱n audio mi a gua̱a̱m ɛ ka̱n ɛ ni play. Go̱o̱r ɣöö bä yɛ ka̱m message mi tɔt ahead of it. Kɛ ɣöö bia tek, bia kulɛ tekɛ clue. Kä ɣöö why Ci Bärɔn Bol kuɛ audio mɛ ni, I mean, dit ɛmɛ kuɛ jɛ play kɛ jɛ. Go̱o̱r ni ɣöö bia kulɛ te ŋäc kɛ kui̱dɛ gɔaa. Ɛn ɣöö wut ɛ la cɔal kɛ Riɛk Macar puɔ̱nydɛ. A jɛ la kɔn ben a jiök ɣöö i̱ ja̱a̱ŋ i̱ caŋ a kɔn a jiäk. Jɛn nhɔak jɛ a Junubin diaal. But bɛ kɔn kulɛ ben yak i̱ yɔɔk kɔn Nuääri ɛn ɣöö nɛnɛ bɛ kɔn kulɛ ben jiök i̱ caŋ a ɣä jiäk whenever. Cɛ nyin nyuäänä, cɛ nyin kui̱c a la̱t ɛ cɛ kä wä la̱t kä kumɛ Jinub Sudan. Bɛ kɔn kulɛ ben jiök i̱ nɛnɛ i̱ caŋ a kɔn a jiäk a ja̱a̱ŋ. Puɔ̱nydɛ Riɛk a jɛn ci kɔn gul nhɔk a kɔn Nuääri. A ŋot ka̱n i̱ wä nhiam. Bia di̱t ɛn ca jɛ puany thi̱n kɛn diaal kɛ leader diaal including late John Garang de Mabior. Kɛ kɛt ɛn ca kɛtdɛ ɛ twice tɔ̱tɔ̱. Ɛ ɣän ni liepɛ kɛ biɛt kɛ 3 to 4 minute. Kä liɛŋɛ audio mɛ. Bi raan ɔ kulɛ ja̱c kärɔaadɛ puc i̱ Riɛk Macar puɔ̱nydɛ. Cɛ gul nhɔk ni Nuääri. Cɛ nhɔk ni Nuääri. Cɛ jɛ wi̱i̱, cɛ ja̱a̱ŋ wi̱i̱ a lär a thuɔ̱k la wi̱i̱ a jiök ni ja̱a̱ŋ ba kɔn thuk ɛ Nuääri ciɛ jɛn canɛ jɛ lɛl nɛ. But kɔn go̱o̱rɛ ni wä ba kɔn thuk. Wait a minute. Ɛn jɛ ɛn ɔ ce̱tkɛ mɔ cia jɛ liŋ ɔ kä cia kä dɔ̱ŋ ci tha̱a̱ŋ kulɛ liŋ ɛ di̱i̱t ɛmɛ gua̱a̱th ëë ci wä ni kɛ jɛn 2013 ɛ bä cɛ ɔ dɔ̱ŋ cia jɛ liŋ. Kɛ ɣöö pay ɛ cak. Ɛ mi ya cak kɛ 2013 ɛ kɛn ji̱ kɛ rɔrɔ kä cak jɛ kɛ 2014 ɛ wäkä 15. Ɛ jɛn ruac ɛ latdɛ pua̱ny kɛ ni kä kɛn kua̱r diaal. Kä Jinub Sudan ɛ jɛn wut ɛmɔ, including Riɛk Macar. Kɛ yɔp Riɛk Macar wee ja̱a̱ŋ mi lo̱k kɛn kɔn, which is not true. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ mi lo̱k kɛn kɔn, ca Riɛk Macar ca dee la marɛ diet ɛmɛ. Dee diet ɛmɔ derɛ cu pek. Kä kɛn dee kɛn diaal tin la wut dhuɔ̱ɔ̱ni, tin la high command, derɛ cu pek kä kɛ. But ca mat thi̱n kɛnɛ wanɛ yi̱ gak. Riɛk Macar, my message to you, yɛn Nuääri. Cɛ nhɔk ni kɔn. Riɛk Macar puɔ̱nydɛ ɛ jɛn ci kɔn nhɔk ɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö society Nuääri nɛmɛ derɛ thuk. Ɛ wec mi thuk ɛ kɔn kɛ jɛ kɛ cold war kɛ jɛ. Ɛ wec mi thuk ɛ kɔn kɛ jɛ. Liɛŋ ɛ jɛn ni ɛ walɛ. Ɛ jɛn wec lɛ ɣän a lät yɛ kä jɛn wec ɛ bɛ ram ɛ miɛr kɛ miɛrɛ. Ce̱tkɛ mɔ cä miɛr kɛ miɛrɛ mɔ kä ci kɔaŋ cuɔr a lɛy cɛ miɛr kɛ miɛrɛ kä ci gat diaal ti kɔ̱kiɛn. Mɛ nɛy ti a wi̱i̱ beni cikɛ miɛr kɛ miɛriɛn. Ɛn walɛ ta̱a̱ kɛ news ti lɛm amäth. Ce̱tkɛ min cä rialikä kɛ jɛ Sunday ɛ walɛ nɛmɛ. Mi luni ɣöö go̱o̱r ɣöö bia tekɛ ŋäc ɛ gɔaa kɛ jɛ. Diit ɛmɛ mi ken yɛ mi liŋ ŋäcni jɛ ɛ diit mi ca Riɛk Macar puany thi̱n kuan tuŋni jɛ kɛ nhiam. Ɛ Riɛk Macar ce̱tkɛ bä la na kɛt yɔ kuacä jɛ sometime. But ɛ walɛ cä go̱o̱r bɛ play kä audio bia kulɛ liŋ ɛn diit ɛn ca Riɛk Nyadak Dɔŋ Riɛk Macar Puɔ̱n Nyuɔ̱n ca puany thi̱n. Kä bɛ yɛ wä mislead yɛn ɣa̱l Nuääri diaal. Yɛn commander Nuääri diaal kä dec. Yɛn ji̱ business diaal. I̱ caŋ ɛ kɔn ɛ jiäk ɛ ja̱a̱ŋ. Kä ɛ jɛn cäŋ Nuääri ɛ jiäk ɔ ɛ Riɛk Macar nhɔkɛ jɛ bi Nuääri i̱ bikɛ thuuk nhɔkɛ jɛ bɛ community Nuääri bɛ decrease nhɔkɛ jɛ. Jɛn ɛ gua̱n tɛ̈ran. Kɛn kɔn ŋa̱cni jɛ. Jɛn ɛ gua̱n tɛ̈ran ce̱tkɛ thɔl ala cual kɛ go̱o̱r kiɛ dɛŋ ciɛk kiɛ lual di̱t. Ilɛ wun Nuääri ja̱ näk dɛl kä bɛ buɔ̱k yaŋ kä bɛ buɔ̱k ruath. Kɛ yɔm mi cɛ wä cam jɔk kacni. La ram anaan ɛn ci jɛ buɔ̱k yaŋ la ja̱ näk ɛ bɛ tim ɛ jɛn ɔ. Math jɛ mɛ jɛ math jɛ go̱o̱r wä bä lar jɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath. I̱ a ram ɛ ku guic kɛ guicdɛ. A ram ɛ ku miɛr kɛ miɛrɛ. Cuarɛ bi lɛ guic ni ɣöö bi bɛ rɔɔn nɛy diaal la lär lakin bä kui̱dä bɛ lat bɛ ram liŋ nyinkä. Bɛ kɛ liŋ bɛ ram lo̱ŋ nyinkä bɛ ŋot. Ba wä murder ɛ Riɛk Macar. Bi Riɛk Macar ɛ wä murder. A nɛy ti ŋot tɔ cɛn kɛ bi bɛl. Ce̱tkɛ ɣöö mëë ta̱a̱ kɔɔri kä mëë dan ɛ puc. I do whatever I could kä ɣöö guɛc in ɣöö banɛ cop kä destination ɛn guic kɔn ɛ ca lar ɛ kuäär kä Pagak mëë dan. But cɛ kulɛ bi pel ɛ la nothing. Ci mëë ca gaat diaal wä pen mec dup mechanic. Ca gaat diaal cɛ kɛ wä pen mec dup mechanic. Ci gaat wä thil mec i̱ wa ba mec käp. Ɛ mëë la cual i̱ Bilpam 2. Okay. Kɛɛliw känɛ kap. Känɛ kap ɛn Bilpam 2 känɛ kap mɛ walɛ. Dhɔrni jɛn piny kä United States, dhɔrni jɛn piny kä Khartoum, dhɔrni jɛn piny kä Yupɛ. Känɛ kap. Cɛ mec tëë kɔn dee wä käp cɛ kɛ lo̱k. Yɛn ŋa̱cä jɛ gɔaa kumɛ Jinub Sudan ɛmɛ. Go̱o̱r Riɛk Macar ɣöö bɛ cam jɛn kä rɔaadɛ. Bɛ cam jɛn kä rɔaadɛ cä yɛ go̱r thi̱n. Kɛ ɣöö guic jɛ kɛ kɔn ɣa̱l kɔn diaal. Banɛ jɛ liɛŋ kɛ ɣöö tëëkɛ PhD ŋäcɛ gɔ̱a̱r ɛ kuäär mi ci John Garang gak inɔ. Ɛ jɛn wɛyɛ ci kɔn rɔ mislead kɛ jɛ cɛ nɛy diaal cɛ kɛ cu mislead nɛy diaal ka nyuurɛ ɛ guak. I̱ guɛc kɛ mɛ ba nööŋ ɛ Riɛk Macar ɔ kä thilɛ mi bɛ nööŋ ciɛ mɔ thilɛ mi cɛ nööŋ ɛ kɛ 30 years. Kuthä ni na kɛ tribe Jinub Sudan. Kuthä ni na kɛ nɛy di la cɔal kɛ Dɛŋkani. Dɛŋkani ti la our brother. Kä kumɛ Jinub Sudan. Kɛ ɣöö dhualɛ dan ɛ guic kɔn ɛ dee kɔn wä thi̱n mi ci Riɛk Macar ɛ päl thilɛ dhual ni diɛn mi nyuak kɛ wuɔc kɛ ɣöö ci Riɛk Macar ɛ lo̱k. Gua̱a̱th dhɔɔl ɛ cɛ dee te thi̱n kɛ 2013, 2014, 2015. But biɛ cɛ ŋa̱c i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ bi Nuääri dɔ̱ŋ bikɛ tekɛ buɔ̱m. Ciɛ rɔɔdɛ yo̱o̱k gua̱a̱th jɔk lo̱k ɣöö moc ɛ nak ɛ mec lo̱k ɣöö moc nak ɛ duɔ̱ɔ̱r. Cuɛ jɛ lap cu jiök Nuääri te ti̱i̱m wa̱a̱k ɣöö moc kɛ mec ɛ baŋä naŋ kä ICC. Cu nyɛ ja̱ŋ cu nyɔk ɛ mi nyaacɛ ni jɛ. Riɛk Macar thilɛ ja̱ŋ mi lo̱kɛ. Riɛk Macar lo̱kɛ ni Nuääri. A wä lɔcdun yɛ walɛ lo̱k Riɛk Macar lo̱kɛ ni tribe mi cua Nuäär. But kɛ wee cɛ bi lar wä pɛli i̱ ɣän ɛ bä yɛ thuk bɛ kɔn däk inɔ kɛ cold war. Ciɛ mɛ li̱w wä kɛ jɛ rɔl kɔn diaal kɛ nɛpthiaat kɛ nɛpthiaat. Gatdet Yak cɛ li̱w kɛ nɛpthiaat. Wun mi yual i̱ Taŋ Gieny cɛ li̱w kɛ nɛpthiaat. Dɔ̱ŋ cia ruac dhöl mi yual i̱ Ta̱y Dɔɔr mi jɛ guic pan cia nɛn. Ɛn yɛn ɔ cɛ li̱w kɛ nɛpthiaat. Ci wun mi la cual i̱ ŋa̱c cɛ li̱w kɛ nɛpthiaat inɔ. Kuɛn kɛ kɛn jɛ rɔl Nuääri diaal, including late, recent death of Biɛl Jɔ̱ɔ̱n Nhial. Ɛ pay li̱w pan kä jɛ wanɛ mɛ kä Nairobi. Kɛn diaal bikɛ li̱w kɛ nɛpthiaat. But yɛn bia rɔɔdun mir banɛ wä kä kumɛ Jinub Sudan. Kɛ wä thilɛ kumɛ mi go̱o̱r kɔn ɛ kä ja̱ŋ. Way forward banɛ wä ji̱ kɔn diaal ce̱tkɛ mi lɛ ɣän a lär yɛ. Math jɛ ma jɛn math jɛ go̱o̱r wä bia liŋ i̱ Riɛk Macar i̱ lo̱kɛ ni society Nuäärä. Lakin cɛ lat wä pɛli kɛ ɣöö ŋäc jɛ di kɔn ɛ näk. Bɛ play bɛ rap, bɛ play bɛ rap inɔ inɔ bɛ amääth inɔ. Kɛ 30 years ciɛ mɛ cɛ Kuoth thuk ɛ canɛ thiɛɛl ɛ raan. Ciɛ jɛn ɛmɔ ɛn mɛ dee lar yɛ. Riɛk Macar thilɛ ja̱ŋ lo̱kɛ ɛ jɛn tëë rɛy diɛɛt ɛmɔ kɛ jɛ mɔ. Go̱o̱r ni wä bia tɛŋ ɛ kɛ jɛ. Tëëkɛ kɛn i̱ go̱o̱r bä lar yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔɔnɔ mɛn dɔ̱diɛn. Kɛ ca wee ni kɔn tin da̱k kɛ society dan kɔn Nuääri ca wee ni kɔn. Ca wee ni kɔn. Tämɛ lɛl yɛn a ruac a i̱ ca wee ca Juba airport i̱ ca göl piny ɛ Salva Kiir Mayardit. Okay, ɛŋu dee kuäär wi̱c derɛ airport wee dee derɛ göl piny kɛ jɔmɔ ɛŋu ci tuɔɔkɔ ɛŋa te rɛy airport mɛ go̱o̱r Salva ɛmɔ ɛŋa? Ɛŋa? Aduŋ ca la lar wee ci Uganda. Aduŋ cia la lar wee ci dee Riɛk Macar i̱ cɛ airport göl piny. Aduŋ cia la lar wee ci Kenya ŋa dääl ɛŋuɛn. The president of Republic of Southern Sudan ɛŋu mi derɛ göl i̱ airport? Business derɛ göl piny kɛ jɛ ɛŋu ci tuɔɔk rɛy airport? Ɛŋa bee mɛ ba bi käp rɛy airport ɛŋa? Lëëpɛ ti kɛ kɛ lëëp ti nɛ kɔn kɔɔr Riɛk Macar. Lëëpɛ ti kɛ kɛ lëëp ti nɛ kɔn. Ca weni ti kɛ kɛn ca weni ti nɛ kɔn. I heard this, I heard that. Oh, ŋäc ŋu kɛ ai cɛn. Kä thilɛ thar gua̱a̱th tuɔɔk a thil kuec kɛ jɛ. The president of Republic of South Sudan, Salva Kiir Mayardit, i̱ cɛ airport ɛ cɛ göl piny. For what? May I have a clue why? Ɛŋu ba airport göl piny ɛ jɛ mɔ? Mi yi wä thiec ɛ kɛ nɛy diaal kɔn ti ruac kɛ ca weni. Ɛ ma ca lar. Ɛ nyamaar ca lar. Ca lar aŋa? Can you explain it to me? Who say that? Business airport mi jäl mi ben jɛ wec muɔ̱ɔ̱n diaal thi̱n inɔ. Kä mi ca wi̱i̱ go̱r kɛ ram kɛl dee cu wä ni a national security bä kɛ bieyni ri yɛr kɛ bieyni kä wa lip kä airport, I mean, Aŋguaram wa lip kɛ ben a raar. Ca dee wä go̱l airport piny. Where do you get that information from? Those are lie. Kɛ kɛn ka̱a̱cni tin däk society dan. Cier gɛ riet mi a lar a dhol yal tac dɔɔr a ci ruac kä video dɔ pan kä Katumɔ. Ɛn ɣöö yɛn mi wä kɔn a mi ci kɔn a bi a lar i̱ ca kɔn puɔ̱t a ja̱a̱ŋ. Ɛ kac kä yɛ. Okay? Kɛ ɣöö Riɛk Macar cɛ yɛ ja̱a̱ bia thil luɔt. That's it. Mi cɛ kɔn ku ja̱a̱ canɛ thil luɔt cɛ ku gɔaa. Thilɛ kumɛ mi go̱o̱r kɔn ɛ kä wut jäŋä. Thilɛ kumɛ mi go̱o̱r kɔn ɛ kä wut jäŋä kä ci wut jäŋä go̱o̱r kumɛ kä kɔn. We are the Junubin. Ce̱tkɛ ma ca kä ma diɛɛt ɛmɛ ɛ dho̱l jäŋä ma pay tuarɛ kɛ diɛɛt ɛmɔ ɛ Riɛk Macar a ciɛ kɔ wei. Okay? Cɛ kɛ puany kä tuaar diaal, cɛ kɛ puany kä jɔrɔ lɔ diaal. Thil ram cɛ päl thi̱n include Riɛk Macar. Kɛ kɔn Junubin. Banɛ tekɛ kumɛ Junub Sudan amäni cäŋ kɛl. But mi ci Riɛk tuɔɔk mi ca ŋal ka̱p thia̱k. Okay, mi ka̱n ŋal ka̱p thia̱k. Okay, why not ca dhɔl woc? Those are the things that we talk about back then. Kɛ 2013, 2014. But mɛ ca bi jɔɔc ɛ wä i̱ tim Riɛk Macar kɔn i̱ go̱o̱r ni wä bɛ kɔn näk bɛ kɔn thil numbɔr mi gua̱a̱ kɔn Nuääri. Here we go. A jɛn bi kɛn kɔn ko̱r jäŋä kɛn kɔn a luɔ̱ŋ a jɛ. A jɛn bi kɛn kɔn ko̱r jäŋä luɔ̱ŋ kɛ jɛ. That's it. Ja̱ŋä la cɔɔl ɛ jɛ Riɛk Macar i̱ ɛ kumɛ jäŋä. Kä ɛ kumɛ Junub Sudan. Ɛ kumɛ Junub Sudan. Okay? Cɔl kɔn ɛ kumɛ jäŋä kɛ ɣöö ca ciɛ manä kɔn näk a kumɛ. Cu kɔn cu guic nɛmɛ den ɛ jɛn i̱ ciɛ kumɛ. Kɛ ɣöö thilɛ kumɛ mi dee caap kɛ näk. A jɛn wä yɛ canɛ cu ka̱n kɛ jɛ ɛmɛni ɛ Riɛk nyɛ dak dɔ̱ŋ ciɛ ka̱n inɔ bä. Ti kɛ kɛn i̱ go̱o̱r bi la̱r jɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛn ti naath i̱ ca wen ikɔn. Da̱k kɛ dhɔran mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn jɛɛn ɔ mɛn dɔ̱diɛn kä finally. Ɛ math thiec mi go̱o̱r ɣöö bä cop ni kɔn kɛ jɛ kɔn community ni diaal. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi wëë nhialɛ la wëë nhial ɛ community lɛ jalɛ dɔ̱ŋ. Mi ci kɔn tekɛ nɛ kɔn ti tekɛ talent. Ti gɔ̱a̱r kɛ ŋɔaani ti la̱t kɛ mupɛni kä lɛl kɛ ŋu. Gɔaa yɛ lo̱ŋ ɛ ɣöö dee community derɛ jɛ support. Kɔn ti kɔn kɛ studio mi cɔal kɛ Gɔaani Mal ɛ jɛɛn ɔ. Gɔaani Mal studio kä Gambɛlɛ. Ca lɛ bɛ young generation ti tekɛ talent. But kɛn cikɛ pel kä ɣöö thilɛ equipment ni ɛ community in da̱a̱n ɛ kula kumɛ mɛ jɔak kumɛ. Duŋ cakɛ kulɛ support ɛ ca studio ca rialikä kɛn derɛ kulɛ gɔaa. Kɔn banɛ ja go̱rɛ gaat kɔn ti tekɛ talent. Ci kɔn kɛ bi ja bi Riɛk Macar näk ni kɛ. Banɛ go̱o̱ri wec mi banɛ kɛ nööŋ kɛ jɛ banɛ talent yɛn ɛmɛ banɛ jɛ bi use. Ci dhol ɛ tɔt ɛmɛ mɛ tekä Nairobi mɛ. Mɛ lɛ video ni kä wi̱i̱ a nyɔk mi wek kɛ react again kɛ different kind of way yɛn cakɛ ruac kɛ jɛ. That guy bä a ram kɛl kä nɛy ti nɛy tɔ̱ tɔ wa kä ruacdiɛn ti. Ɛ jɛn jɛ tekɛ nyimandan mi yual i̱ Nyɛnhial Pɛlɛ Luaal, Nyɛnhial Nyatɛ̈tɛny. Kɛnɛ dämandan ni Do̱raar Yiɛɛr. Mɛ cikɛ wä jal kä Gambɛlɛ mɛ ca wä ji̱ kɛ puc ɛ ɣöö gaat tekɛ kɛ talent. Tekɛ kɛ talent. Gɔaani Mal studio. Thilɛ equipment ni. Kä equipment ni kɛ mi ca muc kɛ building kä ti equipment ni kɛ diaal tekɛ thi̱n. Ɛ yɛ ram tekɛ talent derɛ move ɛ wä play. Kɛ ɣöö Gɔaani Mal ca kɛ create ɛmɛni ɣöö ca Bible ca loc kɛ thok nath mi gɔaa. Nyɛnhial mɛ jɛ wä tel guɛc ɛ cɛ guur ɛ ɣöö jɛn bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ la̱t. Mɛ bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ la̱t ɔ tëë kɛ move mi la cɔal kɛ nhök kɛnɛ yio̱w. Nhök kɛnɛ yio̱w move nɛmɛ ca nyɔk kɛ mi kua edited, ca edited ɛ kɛn cɛ wä nööŋ. Ca ben edit again kä United States ala ɣöö part 1 kɛnɛ part 2 ka thi̱n ɛ tämɛ. Mi ci wä kä mi cɔal i̱ Gɔaani Mal kiɛ ci mi wä kä page mi ba create i̱ yɔɔ mi cɔal i̱ yio̱w kɛnɛ nhök. Bi part 1 kɛnɛ part 2 ɛmɔ kä, I mean, kä nhök kɛnɛ yio̱w kiɛ yio̱w kɛnɛ nhök. Biɛ jek thi̱n kä ci wä kä Gɔaani Mal studio ɛ wun page biɛ wä jek thi̱n. Ɛ tämɛ kua kɔl ɛ thiec ɛ Nyɛnhial Pɛlɛ kɛnɛ Dho̱l mi la cual kɛ do̱raar yiɛɛr kä ɣöö ca rɔ̱diɛn rialikä kä ɣöö ba jɛn studio building ba la̱t kä Gambɛlɛ. Kɛ ɣöö kumɛ Gambɛl duŋ mi ŋäcɛ jɛ puc ɛn mɛmɛ i̱ ɛ guut ta̱a̱ la̱t mi gɔaa. Ca yio̱w dee lɛ bä ŋo̱o̱r raar gua̱nh ti kɔ̱kiɛn. Dee kumɛ Gambɛl ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö gaat ɛ ti bikɛ ta̱a̱ la̱t mi gɔaa ba nööŋ ɛ kɛ rɛy community kä. Bi gaat diaal dɔ̱ŋ bikɛ cu tekɛ mi lät kɛnɛ mi nhɔk kɛnɛ dee kɛ dee cök kɛ nhök kɛ jɛ. Dee rɔ a nɛɛni kä movie dee wä guic inɔ dee nɛy diaal tin lɛ tekɛ ma̱a̱ny dee kɛ ben kä gɔaa ni mal studio. Ma thiec ma kamɛ jɛ yɛ kä ɣöö ca kɔn thiec kɛ contribution. Yio̱w kɛnɛ nhök movie nɛmɔ ciɛ ɣöö mi wi̱c ɛ mi guic i̱ bi yio̱w yɔt piny dee kualɛ go̱r ɣöö ɛ jɛn wä yɛn ca ben ɛ tetɛ jɛ again ɛ gɔaa kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mëëdan dee ca lɛl kä Gambɛlɛ kɛ 6 minute kärɔɔdiɛn. But ɛn tämɛ ca moc kɛ 2 hour, part 1 kɛnɛ part 2. Ca moc kɛ 2 hour. La jaak guic ji̱ bi luɔcdu rɛ̈ɛ̈t däär. Tämɛ contribution dan go̱r kɛ jɛ. Kɔn community ni diaal kɛ ɣöö community mɛ puɔm kɔn kɛ mɛ. Puɔm kɔn kɛ ɣöö banɛ gaat kɔn ti tiɛɛni banɛ kɛ nyuɔ̱th way in and out. Community, Nuäär community kɛ kɛn in derɛ la̱t ti̱ti̱ kɛ ɣöö derɛ wä thopɔn in nyi Riɛk Macar. Kɛ kɛn gaat ɛ ti tekɛ talent ti dee kɛ moc kɛ building, dee kɛ kuɔk instrument ni diaal, dee kɛ kuɔk a jaat ti ŋuan ti dee equipment ni ti dee kɛ ŋuak wä la̱t kɛ kɛ. But building mi ca yiath piny ba kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö building ɛmɛ ɛ studio kä gɔaa ni mal. Ɛ yiɛ raan derɛ cua wee thi̱n wee la̱t ni comedy tëë dee ji̱ mat kä movie inɔ. But kɔn banɛ jɛ make sure ɣöö canɛ building ɛmɔ canɛ jɛ la̱t gɔaa ni mal studio. Kɛ ɣöö mi wä kɔn wä luäŋni kɛ kɛn ɛ ti kɔn la movie ni a la̱tkɛ one individual, one individual. Cɛ rɔ bi lot gɔaa ni wä ba kɛ lät studio. Studio mi ba nyin kiɛ la̱t thi̱n kɛ ɣöö gaat ti kɛ ready. Gaat ti kɛ ready, tekɛ kɛ writer, tekɛ kɛ film maker, tekɛ kɛ everything. But thilɛ kɛ building mi la̱t kɛ ŋuak thi̱n. Thilɛ kɛ building mi la̱t kɛ kɛ tɔ diaal ɛ tɔ̱. Kɛ ɣöö thok nath ca promote ɛ gɔaa ni nɔ. Nyanial Pɛlɛ Lual kɛnɛ wut mi la cɔal kɛ Dorar Yɛɛr. Ka dhɔr mi la cɔal kɛ Seattle. Ɛn dee tɛ̈th lɔaacdɛ dee ka̱m ji̱ Seattle. Kɛ ɣöö cia nɛmɛ cia mat ku yɛl ala nyɔk ɛ mat community kä United States of America. Ɛ car mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Diɛ ɣöö jɛ ram ŋäc jɛ puc ɛ ɣöö gaat ɛ ti kɛ kɔn bikɛ promote tɔ. Cɛ bi lo̱k ɛ idea cia nööŋ nhial. Cɛ bi lo̱k. Banɛ contribute. Banɛ kɛ ja̱ bakä moc kɛ building bakä kuɔk equipment ni. Bikɛ nyinkiɛn diaal bi kɛn kɛ wä la̱t thi̱n. Kɛ nyiɛɛkiɛn inɔ. Ɛmɛn yɛ kumɛ Gambɛl puɔ̱nydɛ official yɛn ji̱ Gambɛl. Duŋ thil ɣöö ci ŋuak cia wecdiɛn cia kui̱c. Kɛ yɛn dee nɛ, kɛ yɛn dee gaat ɛ ti promote tɔ̱ni. Dee yɛn kɛ moc kɛ contract. Dee yɛn ɛ kulɛ wä guic ɣöö ci kɛn building wä la̱t kiɛ kɛn kɛn building la̱t. Ci kɛn movie la̱t kiɛ kɛn kɛn movie la̱t. Kɛ ɣöö kualɛ kam ni city of Gambɛlɛ, kualɛ kam ni jɛ nhial. Kɛ city ni kɔn diaal a wäni ɣä Tiɛɛr Go̱o̱r, Burɛ-Biey, Makir, Gaguaŋ, Larɛ, Kuäär-Gäŋ, inɔ, ni ɣän dhöm nyin ɛ nyaŋ. Kɛ ɣöö ba ŋa̱c ti kɔn kɛ gaat kɔn ti la̱t kɛ movie ni. Contribution du go̱o̱rkɛ jɛ. Contribution du go̱o̱rkɛ jɛ. Kä contribution dan banɛ jɛ la̱th tet kɛ nyam mi cɔal i̱ Nyanial Pɛlɛ Lual, Nyanial Nyatɛtɛny. Kɛnɛ Dorar Yɛɛr dhɔrɔ la cɔal kɛ Seattle, Washington. Tin ciɛ mat ɛ community kɛɛliw ɛmɛni duel kuthni kä Washington State ci kɛnɛ mat i̱ ba nɛmɛ ba rialikä. Based on wä yɛn ca guic ni yio̱w kɛnɛ nhök. Movie kɛ thok nath. Ma thiec ɛmɛ kamɛ jɛ kɔn Nuäär community. Kɔn community ni diaal a ɣöö canɛ tetdan mat gua̱a̱th kɛl including yɛn ji̱ duel Kuɔth. A ɣöö canɛ gaat ɛ te luäk kɛ ɣöö ba kɛ lät studio ba kɛ kɔk equipment ni. Bikɛ comedy kɛnɛ movie ni ba kɛ wä la rɛydɛ. Kɛ ɣöö kɛn kɛ bɛɛr talent. Kä gat mi lät ɛ mi gua̱a̱th kä ca bi ka̱m nhial. A ciɛ manɛ tin tulɛ tetdiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ kulɛ wecdi. America mɛ wee nhial, wee nhial kɛ ɣöö la ji̱ a muɔckɛ kɛ contract. La ji̱ a muɔckɛ kɛ contract ba ji̱ kulɛ guic ɛ kumɛ mi lätdi jɛ. Yɛn muɔcɛ gaat kɛ contract ni. Ram guur business muɔcɛ kɛ contract yɛn ji̱ Gambɛl. Muɔcɛ jɛ kɛ contract bia kulɛ guic mi cɛ wä la̱t ɛmɛ naan ɛn go̱o̱rɛ. The same thing a jɛn banɛ la̱t ɛ bä kɔn nɛy ti ti, ɛn ɣöö banɛ yio̱w ti banɛ kɛ la̱t gua̱a̱th kɛl. Banɛ studio gɔaa ni mal kɛnɛ equipment ni banɛ kɛ ko̱kɛ. Kɛ ɣöö ni ɛ Nuäär community ce̱tkɛ mɛ jɛ la̱r mɛ naan kɛ kɛn derɛ la̱t derɛ gaat ɛ ti derɛ kɛ no̱o̱ŋ nhial. Kɛ ɣöö bikɛ talent la̱t. Inɔ gaat jiök community inɔ, ŋa̱a̱n inɔ kɛ thäp thiak ci ni kɔn diaal. Kɛ kɛn ti ti dee la̱t tɔ duel kunh inɔ kɛ kɛn gaat ɛ tɔ dee support tɔ. Kɛ ɣöö bi gaat ɛ tɔ bikɛ stay away from the street. Bikɛ bi la̱t ni ti gɔw. Okay, bikɛ movie ni la̱t, bikɛ comedy ni la̱t. Ɛn jɛn ɔ mi lo̱ bi lɔc naath bɛ tɛɛth inɔ. Ɣän i̱ canɛ contribution ɛmɛ kɔn Nuääri diaal te kä United States, Australia, Canada, as well as Europe. Canɛ tet kɔn mat gua̱a̱th kɛl. Kuanyɛ raan kä ɣilɛ dun ɛmɔ yɛn ji̱ Europe, yɛn ji̱ Canada, yɛn ji̱ Australia kuanyɛ raan. Yio̱w ɛ tɔ̱ yɔ ba kɛ cu ka̱m gat mi la cɔal kɛ Nyɛnhial Pɛlɛ Lual kɛnɛ Do̱raar Yäär kä Seattle, Washington. Bikɛ information ni kiɛn bi kɛn kɛ jakä raar kɛ gua̱a̱th bi ben ɔ i̱ ruun kɛ nɛ muɔlä. Pek ɛn ci luɔ̱ŋ yur i̱ jɛ piny kɛ ɣöö banɛ studio gɔaa ni mal. Banɛ jɛ wee ja ba wä la̱t kä ba gaat ɛ tɔ ba kɛ kɔk yi kuemɛ ni. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ni computer i̱ go̱o̱r kɛn ni film maker, cameras go̱o̱r kɛn ni ti diaal tin go̱o̱r kɛ. But number one priority ɛ building. Ɛ kä tekɛ building. Ci kɛn bi wi̱i̱ a liɛm ni na i̱ yɛn nɛy duŋdɛ lät kä kalun rɛy kalun inɔ no. Bikɛ yi̱k tekɛ building. Bi kɛn nɛy diaal in tekɛ comedy bikɛ cua bäkɛ thi̱n. Contribution dan ca jɛ thiec. Ca thiec ɛ Nyɛnhial Pɛlɛ Lual kä Seattle, Washington kɛnɛ Do̱raar Yäär kä ɣöö canɛ studio gɔaa ni mal. Mɛ lät movie mɛ la cɔal kɛ nhök kɛnɛ yio̱w kiɛ yio̱w kɛnɛ nhök. Mi a ci bɛ raarɛ. Wër kä mɛ la cɔal i̱ gɔaa ni mal home page. Bi movie mɛn ca ben nyɔk kɛ mi kua edited. Ɛ Nyɛnhial kɛnɛ Do̱raar bi ɛ guic. Ɛ 2 hour. Part 1 dɛ kɛnɛ part 2 ɛ 2 hour. Ɛ ɣän i̱ canɛ studio canɛ jɛ support. Kɔn community ni diaal tin tiɛɛni diaal tin te piny Nuäär community. Cäŋ luɔ̱ŋä ni kuth da̱a̱r rɛw. Bi Nuäär community bɛ te kuth dhieec. But community ni diaal nyin thuɔ̱k tiecni kɔn diaal. Canɛ yio̱w ti kuth rɛw yuɔr piny inɔ inɔ inɔ. Bi studio bi ba ku, I mean studio gɔaa ni mal ba kulɛ wä la̱t kä Gambɛlɛ. Ti kɛ kɛn ɛ guɔ bi la̱r yɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛɛn ti naath i̱ car mi cɛ bä raar kä raan. A kɔn ci ja̱a̱n näk a ka̱n ni tok a läni. A kɔn ci ja̱a̱n lar wä ma ŋak biɛ luɔ̱ŋ ni wä nyam a biɛ luɔ̱ŋ ni ma ji̱n kac ni kac. Ca kulɛ luɔ̱ŋ di. Kä mɛ lɛt kɛn ti gɔwä. Amäni ɛ kɛn yɛn gaat ti kɔ diaal kä Jubɛ kä Southern Sudan. Go̱o̱r yɛn ɣöö bia tet kun mat gua̱a̱th kɛl kɛ ɣöö banɛ gaat ɛ tɔ. Banɛ kɛ moc kɛ studio mi bikɛ nyinkiɛn la̱t thi̱n. Bikɛ movie ni kiɛn wä la̱t thi̱n. Go̱o̱rɛ support dun yɛn diaal. Okay, go̱o̱rɛ kɛ support dun yɛn diaal. Inɔ Nyɛnhial Pɛlɛ Lual information ni kɛ bɛ kɛ jakä raar yɔɔk. Kä ba home page ba lɛp. Ɛn jɛɛnɔ mi lon ɣöö mi ŋäc yi Nyɛnhial Pɛlɛ Lual kɛnɛ Do̱raar Yäär dhɔr mi cual kɛ Seattle, Washington. Bikɛ contact. Ti kä Australia, ti kä Canada, ti ni kä. Mi ci mi lo̱k ɣöö bi liɛp kɛ ram mi ba kuanyɔ jäkni yio̱o̱ku kä Nyɛnhial Pɛlɛ kɛnɛ Do̱raar Yäär. Ba studio gɔaa ni mal. Ba wä la̱t ti kɛ kɛn ɛ go̱o̱r bä la̱r yɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛɛn ti naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ. I̱ go̱o̱r kɔn wä banɛ ciɛ mani kɔn banɛ kɛ support ɛn jɛɛn ɔ. Ɛn nyin kɔn diaal mɛ ci wä kɛ kämɛ ciɛ wä lɔ kɔn kɛ cua näk kɛ kɛn kɛ ni bɛ raar. Bɛ rɔn bol bɛ ŋä luäŋ, bɛ rɔn bol bɛ ŋä luäŋ. Kä guic ɛ Naath International Radio mɛ tuɔɔk ɛ jɛ rɛy duëël. Mɛn ni mɛ yɛ lɛ scatter cɛ wä ni raar mɛn ni mɛ ca fan. Ca muɔɔr social media mi guic kɛ over 2 to 3 million people. Mëë thaarɛ 1.5. Ɛ tämɛ cɛ wä kä 2.6 million follower. Ɛn jan ɛŋu ɛ ɣöö ca kuɔk thi̱n. Duɔ̱ɔ̱r mi kuɔk yɛ thi̱n, mi kuɔk yɛ thi̱n bɛ tɛɛr ram nhɔkɛ, bɛ tɛɛr ram lo̱kɛ. Guic kɛ yio̱w diaal tɛ kɔn tɛ ca yuɔr piny ɛ kɛn nɛy diaal. Ɛn jan ti kɛ kɛn ɛ go̱o̱r bä la̱r yɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛɛn ti naath i̱ canɛ studio gɔaa ni mal. Canɛ movie ni ti lɛt ɛ banɛ kɛ support. Movie ni mɔ wiaa kä gɔaa ni mal page yɔ bia wä guic. Kä ram ɛ banɛ contact. Kɛ ɣöö ca mat ɛ community Seattle kɛɛliw. I̱ ba yio̱w ɛ tɔ̱ ba kä dol kɛ nhök ɛn ca nhɔk jɛ. A gaat ci lɛ wä jur ni duel kä Gambɛlɛ. A kɛ lat kɛ gua̱a̱th mi bikɛ nɔmɔ bä lat thi̱n ti kɛ kɛn i̱ go̱o̱r bä lat yɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛɛn ti naath i̱ cɛ wä ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱r ni ɣöö bä yɛ lat touching bases tin kɔn tin go̱o̱r kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ ɣän ci bä rɔɔn bol. Kä Naath International Radio America here in USA.